Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer en Diktat, Thema Akafen, dat ass Niveau A1. An dann hutt der hei déi verschidde Sätz An do musst der elo alles antippen. Da fänke mer direkt un an da lauschtere mer elo d'Diktat. Mer lauschteren et zweemol. Saz Nummer eent, Muer ginn ech an de Supermarché akafen. Punkt. Saz Nummer zwee, Ech kafen ëmmer vill Uebst a Geméis. Punkt. Saz Nummer 3, Ech iesse gär Banannen, Komma, Orangen a Kiwien. Punkt. Saz Nummer 4, Ech kafen och 12 Fläsche Waasser an 3 Liter Mëllech. Punkt. Saz Nummer 5, Ech kafen annerhalleft Pond Äppel an annerhallwe Kilo Gromperen. Punkt. Saz Nummer 6, Ech iessen och gär Séissegkeeten an ech iessen all Woch zwou Tute Chipsen. Punkt. Saz Nummer 7, Da brauch ech och nach e Pak Nuddelen. Punkt. Saz Nummer 8, Ech kafe keng Eeër an och kee Fleesch. Punkt. Saz Nummer eent, Muer ginn ech an de Supermarché akafen. Punkt. Saz Nummer zwee, Ech kafen ëmmer vill Uebst a Geméis. Punkt. Saz Nummer 3, Ech iesse gär Banannen, Komma, Orangen a Kiwien. Punkt. Saz Nummer 4, Ech kafen och 12 Fläsche Waasser an 3 Liter Mëllech. Punkt. Saz Nummer 5, Ech kafen annerhalleft Pond Äppel an annerhallwe Kilo Gromperen. Punkt. Saz Nummer 6, Ech iessen och gär Séissegkeeten an ech iessen all Woch zwou Tute Chipsen. Punkt. Saz Nummer 7, Da brauch ech och nach e Pak Nuddelen. Punkt. Saz Nummer 8, Ech kafe keng Eeër an och kee Fleesch. Punkt. Sou, da sinn ech awer elo mol gespaant, ob ech alles hei richteg ausgefëllt hunn. An da klicke mer. Jo, hunn ech alles richteg aus? Ech weess elo just net, ob ech 12 muss ausschreiwen oder net. Ech probéiere mol iwwer 12 12 12 Fläsche Waasser an 3 Liter Mëllech. Kucke mer mol, wat en dozou seet. Maja, dann teste mer dat elo direkt. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, een, zwee, dräi. Ah. Ah, do ass e Feeler. Ech kafen ëmmer vill Uebst a Geméis. Ja. Ech iessen och gär Séissegkeeten an ech iessen all Woch zwou Tute Chipsen. Gëtt dat dann esou geschriwwen? Ja! Ganz gutt! Alles richteg. Alles verstan? Jo, dat do ass alles net esou einfach. Voilà, Lëtzebuergesch léieren op exercice.lu mam Jérôme Lulling. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu. Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher 170 Witzer op Lëtzebuergesch a Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!